Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna kyit hkai magam jap kaw nna, KBC nsen muna online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ahkying ten kaw na, 2018 ning September 29 ya shani du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shayi Htam Loi Hkawng Nwe hku nna, hti shana tang madun mat wa na re. Ningbaw ningla magam jap shiga. KBC ningbaw ningla magam jap kaw nna woi awn let, America jaksu jawng ni hte scholarship hte jawng sa lung mai ai lam, hkaw tsun hpawng lamang hpe 2018 ning September 22 ya shani KBC ginjaw rung kaw galaw lai wa sai. Ndai hkaw tsun hpawng hta American Center Yangon kaw na Sara Num Lwin Lwin Maw kaw na hkaw tsun dan ai hte, Myitkyina ginwang, Htingnai ginwang, Waimaw ginwang, Sama ginwang, Hkahku mung ginwang kaw nna, daksu jawng ma ni marai 50 tup sa du shang lawm ai lam, KBC ningbaw ningla magam jap hpaw awn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Uru Sengmaw ginwang shiga. Uru Sengmaw ginwang la magam jap kaw nna woi awn galaw ai, matsat lang na la ninghkring sharin hpawng hpe, 2018 ning September 25 kaw nna 28 ya laman, ginwang sasana lamu ga, zup ra hta galaw lai wa sai lam chye lu ga ai. Sharin sara ni gaw, Rev. Doctor Hkalam Samson, ap nawng jaw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu ai KBC ga baw, Sara Zinghang Gam Htun, sut su ai kawa hte, Sara Dumsa Dau Hka, dai ni na byin da masa hte amyu sha shawng lam ngu ai ga baw ni hpe sharin ya lai wa sai. Ndai sharin hpawng hta kawa la ni, lungseng ninggang kashun ai hku nna, gawdin ginsup lamang lawm ai lam, buga shagu de na kawa la ni, 567 tup sa sharin hkam la sai lam, Uru Sengmaw ginwang, la magam jap hpaw awn Rev. Zabaw Tu Hkawng shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. OKBC shawng lam masing grant workshop galaw ai shiga. KBC a OKBC committee ni woi awn let, Overseas Kachin Baptist Community, OKBC a shawng lam masing grant workshop hpe, 2018 ning September 24 hte 25 ya laman, KBC ginjaw rung kaw galaw lai wa sai lam chye lu ga ai. Ndai workshop hta, KBC USA amu madu, Asha mungdan na ningbaw ningla hte, ginwang shagu de na amu madu ni sa du shang lawm ai lam, ndai workshop hpe, Sarama Kaba Lahtaw Ja Nan Nging Foundation kaw nna facilitator galaw ya, workshop kaw na pru wa ai shawng lam masing ni hpe, du wa na KBC EC kaw tang madun shagrin la na re lam shiga na lu ga ai. Kyaingtung ginwang shiga. Kyaingtung ginwang a 83 lang na dawdan komiti EC hpawng hpe, 2018 ning September shata 25 kaw na 28 laman, Hwi Hka Nawku Hpung, ginwang sasana 100 ning gawk nu e galaw lai wa sai shiga na lu ga ai. Ndai dawdan komiti hpawng hta, dap hpaw awn ni, buga shagu de na amu madu ni yawng marai, 35 shang lawm ai hte, angwi apyaw galaw awng jang lu sai lam, ginwang a muna kyit hkai hpaw awn, Sara Labang Pawlu shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Ndau shana dat ai lam. KBC la magam jap kaw na woi awn galaw na rai nga ai, sanit lang na KBC la ningbaw ningla sharin hpawng hpe, 2018 ning October shata praw 3 kaw na, 8 ya laman, Sam mung ginwang, Lashu buga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung wang hta galaw na re lam chye lu ga ai. Sharin sara ni gaw, Rev. Doctor Lahtaw Zau Awng, KDC Kut Hkai Jawng Up, Rev. Doctor Lahtaw Zau Ring, Lashu buga, Rev. Hpawung Gun Tang, Namhpaka buga, Rev. Lagang Zahkawng, KBC ningtau amu madu, Rev. Masawn Hpung Sai, KBC la hpaw awn, Rev. Laha Zup Lum, Lashu buga, Sara Num Hpau Mye Hkawn Ba, Dapkawng buga ni re lam, ndai sharin hpawng hta ginwang manga na kawa la ni, lungseng ninggang kashun ai, gawdin ginsup lamang mung lawm ai lam, gawdin ginsup lamang hta lawm ai ginwang ni gaw, Sam mung ginwang, Mungmau ginwang, Lawu Ga ginwang, Kyaingtung ginwang, Kut Hkai ginwang ni rai nga ai. Masing, KBC rung kaw na rawt na ni gaw, October 2, 2018 bat hpang 2 ya, jahpawt 6:00 chyen hta, KBC rung kaw du zup nna, 7:00 tup hta Lashu de rawt sa wa na re lam, KBC la magam jap na shiga jaw ai kaw nna, ndau shana dat ga ai law. KBC ramma magam dap shiga. KBC ramma magam dap woi awn let Research Capacity Building Training hpe 2018 ning September 25 kaw nna October 5 ya shani du hkra KBC Ginjaw Rung kaw galaw nga ai re lam chye lu ga ai. KBC ramma magam dap gaw Research Center langai byin pru wa na shawng lam shaning galu masing hta mahta let Social Research Training hpe shaning shagu galaw nga ai. Dai ning gaw alak mi hku nna hpaji masa tam sawk hkaja lam hte seng ai Educational Research Capacity Building Training hpe sharin ya ai re. Ndai sharin hpawng ngut ai hpang, tatut tam sawk hkaja ai lam hpe ginra masa, aten masa hta hkan nna, tatut tam sawk ai lam, ndai sharin hpawng hta Myitkyina ginwang, Waingaw ginwang, Hkahku mung ginwang na ramma ni marai 40 tup sharin hkam la nga ma ai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, langai, buga masha ni tam sawk hpaji hpe chye na hkrawn hkrang ai hte tatut kungkyang lu na matu, lahkawng, Kachin buga ginra ni hta hpaji hte seng ai mabyin masa ni a mahtai hpe chye la lu na matu, masum, lu la ai mahtai ni hta mahta let, tatut hta Kachin ni a hpaji masa hpe ginra masa hta hkan let gaw sharawt lu na matu, mali, tam sawk hpaji ginra Research Center langai byin pru wa lu na matu re lam, sa du sharin ya ai sara ni gaw, Dr. Joseph Rickson, Macquarie University, Australia, Sia Num Lahpai Seng Maw, Australia yan re lam, KBC ramma hpawn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.